барда. Амма улууһуттан Мерхатим Рахматуллин бастакынан көтөҕөн эрэр. Манна бириэмэ бэриллэр 2 мүнүүтэ этэ дуу. Барда. Бастакы барыытын барда. Биир илиилэрэ 5 метр буолуохтаах. Дьэрэ бэрээдэбит. Дьэрэ бастыгыттаачыбыт Мерхатим Рахматуллин Амма бөҕө бөҕөһө дьэбиһин битиэр бу бэрэбини кытааннан барда. Бу биһини битиэр 5 метрини эргиэр. 5 метринэн эргиэр, төттөрү тиийдэҕинэ 100 метр болар. Дьэрэ кыыс Амма кытылтан Бэрэбинэ яһана Рахматуллин Мирхатим. Намно биоһон метрини аста буол хадаартан төрүттээх буолар, онон дьэ чоруччулар ытыспыт тыгыннан дьэ ытыс тыгын бэлэхтэн берегин күүһүгэр күүс энитер эни эбэн берегин. Ауыл бу аста Рахматуллин Мирхатим. 9 метрини, 100 метрини кэллэ. Аны дьэргиэр. Эргиэргэ мен моһолтоох оҕус булаачым бэрэбинэ грекке. Ытыспыт үмүт хайбыт чорчор барбыт Дьэрэ эйдигитигэр Дьэрэ билигин спортсменнар харыстаналлара суох түмүктүүр көрүҥ онон дьэ ким төһө кыахтааҕынан бараннар. Дьэ Рахматуллин Хатим көрүлбүт курдук уол олох бэрэбинэ сүгэн баран хаста ох инники дьэ турда. Бара тураллар сүүс Быраҕыллан 104 метрэ чугаһаата. Дьэрэ Дьэрэ бар этэ! Салгыы барабыт, салгыы барабыт! Метрэ барда. Дьэрэ чурапчылар үйүбүт хайыбыт ханна баарый? Дьэрэ! Уол хатта. 106 метр. Эйдиитигэр! 105 килилэх бэрэбинэ уол сүгэн 170 метрэҕэ чугаһаата. Дьэрэ! Деп билен судьялар мэрийдиэхтэрэ, иннинэн мэрийдииллэр. Дьэрэ! Рахматуллин Мерхатим, Кыыс Амма! Тоҕус көрүҥүн түмүктээнэ Мерхатим Рахматуллин. Рахматуллин Мерхатим! Махталан берехей! Галаска! Дьэрэ бу бэрэбинэ көрүҥүн көтөҕүү күрэҕэ бу республика.